Iha parte edukasaun, eskola paralelu EDI Dorabi filiál husi EBF EDI durante ne'e la iha meza no menus kadeira. Halo estudante sira halo estudu tuir de'it iha rai, hodi simu matéria husi profesór sira. Estudante sira husi eskola paralelu EDI Dorabi filiál husi EBF EDI, iha suku EDI postu Maubisse Ainaro, ho totál estudante hamutuk 60 durante ne'e la iha meza no menus kadeira, nune'e implika estudante sira tuir de'it iha rai, hodi hala'o prosesu aprendizajen. Profesora Carmelita Salsina ba RTTL hateten, eskola paralelu ne'e inisiativa harii husi inan-aman sira iha tinan 2018, nune'e estudante sira labele la'o dook. Tanba distánsia ne'ebé ke dook, husi ne'e ba suku hetan 5 kilómetrus, husi fali ida-ne'e ba sentrál Rita mós hetan 5 kilómetrus. Entaun ho razaun hirak ne'e hotu maka impaktu ba labarik sira atu asesu ba edukasaun ho sira-nia tinan ne'ebé ke hahú husi 5 anos pasa ba 6 anos ne'e sira ba asesu ona ba iha eskola primária ka SD. Maibé tanba distánsia ne'e la difikulta labarik sira, entaun ho razaun ida-ne'e maka. Carmelita Salsina preokupa kona-ba kondisaun ne'ebé estudante no profesora sira enfrenta. Haree ho situasaun ida-ne'e, ha'u triste tebes tanba labarik sira tuur de'it iha rai. Entaun, tuur de'it iha rai maka sira hakerek. Entaun, sira mak husi profesora sira arranja fali maneira ida sira tuur iha rai, ne'e para sira latan sira-nia kadernu ne'e ba iha kadeira leten, depois de sira hakerek. Tanba sira kadeira ne'e, matéria ida sira simu ne'e maka lori sira atu ba koñese mundu ne'e matenek, no bele ita hakarak halo buat hotu liuhusi edukasaun. Ho preokupasaun ne'e, profesór sira husu ba governu atu tau atensaun. Ha'u-nia rekomendasaun ba iha Estadu Timor-Leste, atu Estadu tau matan ba labarik sira, primeiru ba iha fatin edifísiu atu hadi'a netik eskola ne'e, oinsá buka meius ida para atu hadi'a tan fatin, tau labarik sira hodi estuda, i ba mós mezas, kadeiras ba labarik sira. Hodi nune'e sira bele aprende hakerek no sira bele badinas liután. Entretantu, Servisu Edukasaun Postu Maubisse foti ona dadus no submete ona ba munisípiu no nasionál, maibé seidauk hetan resposta to'o agora. Husi Maubisse Ainaro, Basti Noronha, ba RTTL.